ХӀинца тӀаккха болх бина аша? Мела пайде хӀума дарий? Пайде хӀума дара. Йо, тӀаккха долуш долу, муьлха долу хӀума дуй, вай иштта цхьа, иштта къасто дезаш, шуна ца кхеташ, ца кхуьуш долу хӀума дуй, иштта куш вай я Дала мукъалахь хаддаза яйийр ю шуна, хӀара болх массо а хенахь иштта вай вовшийн дагадовлуш хир ду. Шуна хетарг тхуна хаа деза, тӀаккха тхуна хууш дерг оха шуьга дӀадийца а деза, шуна дӀагайта а деза, хӀунда аьлча цхьа болх ма бу вай беш берг. ТӀаккха хӀинца Дала мукъалахь вай и шадерриг кхочушдан вай бина аьтту бу хӀара, вай ма-гарра хӀара меттиг ю вай чохь. ТӀаккха юучуьнца, молчуьнца дерг иштта нис ца деллера вай, тӀаккха йо, тӀаккха шу дахкий Дала мукъалахь цунах дерг иштта дӀанисдийр ду вай, араваьлла цхьанна лела ца деш хӀокхуш чохь, хаза дика кечбеш кхача хилча цхьанна дӀасалур ма дацара шу. Иштта и хӀума дӀанисда хьовсур ду вай Дала мукъалахь. ТӀаккха коьртаниг эрна ца хилар дуй вай кхузахь яьккхина юкъ. Эрна дац, Дала. ТӀаккха хӀара юкъадаккхар бохург дуй, кхунах дерг а вай хӀинца цкъачунна сихлур дац, сихделла, юха и цхьана агӀор и сих ца эккхийта. Цундела иштта жим-жим, жим-жим ма вай, хӀинца а юьхьанцара классаш, царна и Ӏаматаш язъеш, белхаш беш ду. Церан хӀинца и Ӏаматаш шаьш уьш вовшахтоьхна цара. Вуно йиш йоцуш дика нисъелла, соьга хаьттича хӀинца. ЧӀогӀа дика нисъелла Ӏаматаш ю, вуно самукъа а долуш, болх бийр болуш, аша шаьш бийр болуш, берийн самукъа а долуш, цара шу царна цхьаьна болх бийр болуш, чӀогӀа дика яздина. ТӀаккха Дала мукъалахь хӀинца юха вай, юха вовшах кхетале, иштта цуьнан и цхьа йист ер ю, тӀаккха и комплекс ю, и шин цхьа учебник хила ца Ӏаш, цуьнан цара методический куьйгалла а ду, цуьнан цхьа белхан тетрадь, цигахь электронное приложение ю, и шадерриг и комплекс олу цунах, УМК олий. Иштта и хиларте, цу тӀехь хӀинца дика бан безаш болх бу, и чекх ма баьлла, Дала мукъалахь. И хӀинццалц вай хилла йолу Ӏаматаш ю, уьш шен цхьана хенахь дика хилла хир ю, уьш вай дохийначу цӀа даьхкинчу хенахь, цу хенахь араяьккхина, цу хенахь вай Ӏилманчаш кхачам болуш тоьаш ца хилла, Ӏилма а ца хилла. ХӀинца тахана хьа а у багӀа вай цхьана меттехь лаьтташ ма дац, иза вай мелла а кхиъна, вайн ма эшаре, вайн ма хеттаре ца кхиънехь, дуккха а хӀуманна тӀехь кхиъна, кхиъна, Ӏилманчаш бу, хаза и болх бан гинахь долуш нах бу дукха бацахь. Цундела Дала мукъалахь вай гӀуллакхаш де дийне мел долу талуш, сов долуш дӀагӀур ду шуна. Нохчийн мотт, цхьа а къа мел доцуш, хӀокху дерриг дуьнен тӀехь уггар ширачарах цхьа мотт бу. Вуно чӀогӀа хьал долуш мотт бу, и хьал долуш мотт хилар, хӀинца кхузахь болх бина арахецна, и 10 том йолуш йолу и дошам юй, 140 000 словарная статья ю цу тӀехь, миллион сов оцу кепаш ю оцу дешнийн. ТӀаккха иштта и болх бу, яъни дуьххьара и болх бина вай, хӀинца аса балха тӀехь совцур дац, этимологи дошам, ва дош тидаран дошам, толковый словарь. Иштта и белхаш вай Дала мукъалахь иштта дан. Де дийне мел долу ницкъ ма кхоччу, и белхаш бийр бу вай тӀаккха шуна берашна дӀахьоьхучу хенахь шайна пайда эца. Дашамаш ма езийта шуна массо а агӀор. Цундела иштта кхечу агӀор методикица дерг ва ша долу хӀума а вай иштта дуьйцуш хир ду шуна. Вай дика, хӀинца шуна ма-гарра, хӀара шу царна хӀара курс дӀахьош йолу Лайла, ва Аламат, ва Мадина, кхин берш хӀорш гуш ду шуна, Дала мукъалахь иштта доггах бохкуш бу шуна уьш, шайн болх хууш бу, бойзуш бу. ТӀаккха иштта цхьаьна болх бийр бу-кх вай, Дала мукъалахь. Кху беттан 13-чу дийнахь дуьйна дӀайолийна дӀахьош курс яра нохчийн меттан институтехь. ТӀаккха оха болх вовшахтохар иза нохчийн меттан нийса яздаран коьрта бакъонаш, цунна хӀоттийна программица кхочушбинера и болх. Цуьнан Ӏалашо яра хьехархошна керла бакъонаш йовзийтар, уьш шайн балха юкъаяло церан аьтто кхоллар, царна оьшучу агӀора, массо а агӀор гӀо-накъосталла лацар. ТӀаккха и болх кхочушбеш, оха хӀоттийна белхан тетрадех пайда а оьцуш, иштта хӀокху гуларна тӀе а тевжаш, хӀора кху тӀехь яздина дош, кхузахь далийна масал и тидаме а оьцуш, оцу хьехархоша дӀалоцур долчу кепара и болх дӀа а хьош, цул совнаха церан хила беза талламан белхаш, церан долу гӀалаташ, уьш, церан мах хадор, массо а хӀума, тӀаккха урокехь царах масал оьцуш, пайда муха эца беза а дуьйцуш, иштта цхьаьна хаза болх дӀабаьхьира оха. ТӀаккха оцу белхан кхиам хилла аьлла хеташ ду тхо, хӀунда аьлча тхуна дуьхьал цара болх бар, иза чӀогӀа жигара болх нисбелира цунах. ТӀаккха оцу бакъонех мелла а кхетам кхолабелира. дешархошна хӀинца иштта лазаме доцучу кепара юкъадало мегаш дерг а, доцург а билгал а доккхуш, иштта вовшийн дага а довлуш, дийцаре а дина, иштта дерзийра оха хӀокху белхан жамӀаш. Тхуна талант чӀогӀа пайдене йирзина хӀара курс, хӀунда аьлча дуккха а ца хууш ду, Дала мукъ лахь, тӀейогӀучу ханна иза хӀара болийна болу болх, кху тӀехь тхуна хӀара пайден болуш, вай махкана, вай массарна а пайден болуш, хӀара хьалханехьа гӀур бу. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хуьлда шуна. ХӀара болх вовшахтохарна. Тхуна иштта хӀара меттиг латтор ма хазахийти, йоккха хӀинца хӀара вай меттиг бу, кхул тӀаьхьа хӀара кхин а толуш хьалхане гӀур бу болх, Дала мукъ лахь. Дела реза хуьлда. Мила хаахь, ца хаахь, хаттар алсамдалар соьга, сайн цхьа хеа моьттуш, со гӀехьа дог айдой лелар. Ну, делахь тахана хӀара хьа а йиллина, оцу Лайла а, цунна тӀаьхьа хӀоьттина йогӀучу оцу Ӏаламата а, наггахь чу йогӀуш оцу йоӀа а хаза болх барца, хӀинца ас бӀаьргаш билликх, суна дуккха а хӀума ас тесна дуьтуш хилар. ХӀокхо ма-аллара, хенан хилар лажим новкъарло ю суна, делахь дуккха а хӀума сайна эцна дӀайоьду со, хӀара аша хьалха хӀара а дӀахьулйира аса. Аша мел йиъ кхуза хьаяла лууш дог-ойла а ю сан. Массо а цхьа бус, цхьа доьзал хилла, цхьа чӀогӀа безам, уьр чӀагӀъелла, цхьа хаза вовшахкхетар, цхьа хехар, цхьа шорттан дӀадахьар цхьа а тахана. Тохе йолуш цӀа йоьду-кх со. Дела реза хуьлда шу массарна а.